ebunge ya Bomachoge barabu county ya Kisii nonye nabo ikirerete umusayo uyu goita tikiramanyikana chingaki ubotuki bwacha kiwe bene umusayo oyo mukuru w'ikinyori Kenya bitunwa ebunge ya Bomachoge barabu igatoko isungetie mambia rero imeye nyomba yae Nyagosira Timothy Rambuyo yo menyete biye kamaega yo murugiye kogenda ense ya Saudi Arabia meremo nigagotebekana gotaragera maragoba bunetari enaro yaye yanabuka nachigo cheki na igure nyomba nachigo cheki arara sakura ri gitanda nanyora taiya nachikandi rumwende nanyora na esungeti gaje tensana ne yo chikoba saa 9 akalie ndagira ya magaso lakini maragoba batarieti maragoba na nachi tego cheki na ende ngano ari mo ndagira na arugire ya maragoba saa 12:30 akanyara taiyo ngabunge nyomba rene nganda kurara nigo eamateye na kiribu na mamochita yabete asebo igo basinyire kirete umusayo igako iregetambo kirekeiga igachita iga gukorega sie no sign agajari tukuri chuma oberira wiki ngimando mambi ne chie wiki yukora ndetanya kumubori kendo gusamumani umwana oyo gajete na baraira okokarwa ari tukumubori ngakiote ambu yale abagojorie ndagera osoka na njingo soka munango ende gasi echiro ono mwana oyo oberire wiki ngima igoro na kurumuisho na gotegate kwira na ende gasi yae tanya kwenda ono igoro no narenga ari kuna gukora kore gasi akasoka nge saa 4 jirige saa 4:30 akagenda akaira na saa 9 no nari gwati kingo sika kuna ngona gwati mete agaja tindete akana garusie ya ndagera chikoni akari agasoa mwaya akari wona magoro wekere mbure gutu inkaranse nyomba na abana aganyomba mwane abana bakarete ndagererie ira nke patigarite tuko na kosekana buye SMS tuko bako na kulie ndagere uri tatu minu no ari ngano hari wona tukabera na abana mbure gatu gasiro mungu na kana garosie ndagere jikuru una rosi agacha jikumurigi ngaki ngayura mbiare ari ndagera akanyona tayo tukuburia abana ngayita tu minare ngaya asoka liria tu ndagera osoka ono ntuto kaira gi gasoka ngosoka arika gwaita buna kera lituko ono tukaganya tukarie ndagera ana kamatemo ngino taka no mulike bya nyomba gosinware akamulika ante bitai kamatenda wano bunge nyomba ngo jareka gwaita butame saa 4 saa 5 twamoike bungu anurusie ndagera jikoni ori osoa nyomburara ono mbono mambinere nanje nasoka na no yesukari na are dire cha ndikire ngosoka ro mwana ucho igore nyomba muna igore nyomba onyora umwana oyo isungeti mwana oyo no isungeti abagende chipikipiki kurege tu Kenya bitunwa bamo bakire Nyagosira oyibo igobete umurayobo narengo mona boraboto nyabitunu stage gai no musgaro yenke west stage ya nyabitunu na bwate pikapiki yayo rakina getako ni pikapiki na utwa majorte buno murai asa matuka iga turayira na baingo turaya boya waikiraiga asie ikeira bono ogimo bwana bwere ga ntumetingi na kiana jete asie stage yaito tabwat mochando na mo maiga yebikore byo goita komentakana asa matuka bwango igamo na sorogongoro nigaba saiba sabire gusaba gukwanirwa batarayirege tambokero kingabuneke iga serikali moteme gotochungusira mumanya ngakisho yarenge ekende ngoteba abana babakaba sai ekereringana ria beire tema ko consult rora muntu nde iga no mugisange wa muntu monene iga kwara agende sare kwa motebinga nimbwate ringana rireiga toba abantu tokogenda ngorake egere na ubugima bwa mambe mutakeire kiaro umwana uga atigira abana bake na ndo umwana moke na umwana umuya tutakagerete ngana ikira koreke ekira bono obo tukibachakire kumanya sekio umusayo Rambuyo Timothy anyara kuboko iruse bugima bwaye nigabasaye bonsi banyara ko bagusabanya ko bagukwanekira bwate mechando liko kera ni abikore bingabone bige byanyara ko bikomenta kana monase bunge ya Bomachoge barabu kuripoti seniki ya namba ya Mogen Soko TV kuruga sekenya Kenya bitunwa kigotoka gase ward ya Bokimonge gase bunge ya Bomachoge barabu county ya Kisii Reterane Dominic Onderi Nyabuto.